Paykun saare. Jooni non, ko mi wala e Pulaar, parce que ɗum ɗo, je m'adresse à les Peuls. Ɓenni wo yimɓe hino hawtindirde mbuuɗi. Fii ɓe yoɓe piya paykun saare, non? C'est pas ça vous avez dit, hein? Si mi inni Fulɓe Fuuta goo ko lâche, ɓe no la yenni Fulɓe ɓen fow. Et pourtant ko min ni woɓɓe e men ko lâche. Et je vais le répéter encore, woɓɓe e men ko lâche. Miɗo faalaa lanndade in, you know, one question. Ɓe wonɓe moɓɓindirde ɗo mbuuɗi, naɓa fii kun paykun yo piye. Ko mbuuɗi jolluɓe contribuer ɓe liɓanaaɓe Afrique. Donc, enen en wallindirta, enen pullo en wallindirta, enen ko fallindirgol tun. Ko yen fallindir tun. Ɓe maraa mbuuɗi, ko ɓe naɓana ɓe ɓe Afrique, bonnanaaɓe cuuɗi, waranaaɓe, waɗaaɓe de n'importe quoi. Kono yetti ɓe mari mbuuɗi, wo ko ɓe yaha ɓe yoɓa bandi, wo yaha piya paykun saare. Na piygol mo tun honno hattoton. Ko min Haali Balde haali ɗum. Yehi ukkon mo e wowru, waɗon mo bantu, sokkoɗon. Parce que on hersataa, ɓe waɗuɓe ɗum ɓe hersataa. Ko min haali. Si ɗon hersa en plein de problèmes en Afrique, ko men, surtout ko men Guinée. Ko waawetee régulugol hara naa fii innugol contribuer e mbuuɗi fii yahugol honno attaque goɗɗo. Ko on bammone, yehee darnanon ɓe, cotiser mbuuɗi yahon darnanon ɓe liɓanaaɓe. Yehee wallitoɗon ɓe waranaaɓe depuis o, mi annda honno Alpha Condé jo ari ko pouvoir. On maraa mbuuɗi fii ɗum ɗon. Kono hiɗon mari mbuuɗi fii yahugol inna yoɓay bandi, yo yaw o piya mo. Min ni waɗee mo bantu ñaamo. Parce que so o lutti, onon ko wi'oton ko naa ko sikkuɗon kon. Nonsense. Kono sokki e yimɓe goo. Mi yiɗaago yennugol, mi falaka yennugol hannde. I don't wanna, mi falaka haalaaji goo yalta ka hunduko am. Mais il y a les gens qui m'énervent dans le média là, il y a des gens qui,